Compa, ce l'hai un po' di prosciutto crudo bello? Crudo cotto? Alla ciò deve essere crudo Senza grassa? Senza grassa? No, non devo farlo No, non devo farlo Questa è buona Fa bene la pace? Sì, va bene Un ettro Un ettro? Sì Compa Un ettro? Sì, un ettro Vabbè, basta un po' la masura Sì, vabbè Compa, 19,90 Quando? 19,90 C'è il fabbrica per tu, ma metti 50 per 10 cartes Qua ti fai del prosciutto di 19,90 Eh, compa, scusa, ho il prosciutto Compa, domandia G-Man Eh, G-Man, no, ma... Non l'ammetto